pambuju nan latiado apa kadaya nan kadisasa yo nasib denai ko rindu tak mungkin kanya lorai antahkan di maka denai cari oh ayah alah den buju hati nani bo lai den buju namun tak kunjung lapeh kandaknya dek pambuju nan latiado apa kadaya nan kadisasa yo nasib denai ko badan jonya
Cuy
sonyo. Mungkin dek pas sabar coba karano tinggal pulih pambalui tulang cinta tak sempui di awang-awang.
denai rambang mato kok tadi ura kasih sayang lain dan tahu jokato putuh lain dan tahu jokato banyak bagilah rasa daru pohonyo ay bulu parindu pitu nang cinta bilo batamu ruwe
ayah tinggalkan. Mengapa ayah dah pulang-pulang hingga nyomande ayah tinggalkan. Apa sebab ayah berjalan hingga kami bertanya-tanya, apa salah mendeh kah diri ayah mendeh menangis jika ditanya. Apa salah mendeh kah diri ayah mendeh menangis jika ditanya. 10 tahun lah cukup lama, kini ayah takkan pulang. Pulang ke rumah kau untuk mandeh, nyata mandeh ndak menerima. Mandeh tarimulah ayah, usah dicari sianan salah. Jika ditanya, apa salah mendeh kah diri ayah mendeh menangis jika ditanya. 10 tahun lah cukup lama, kini ayah takkan pulang. Pulang ke rumah kau untuk mandeh, nyata mandeh ndak mana